Halo teman-teman, kembali lagi di channel Mainan Anak Cihuy. Dan saat ini aku sudah memiliki mainan-mainan yang bisa kita mainkan bersama teman-teman. Tapi sebelumnya jangan lupa untuk like, subscribe, dan share channel Mainan Anak Cihuy ini teman-teman, supaya aku tambah semangat lagi untuk ajak kamu bermain dan juga unboxing mainan-mainan terbaru. Seperti yang satu ini teman-teman, aku punya mainan yang baru datang ini. Wow, sebelumnya kita akan unboxing dulu ya, supaya bisa main bersama dengan super power dump truck dan juga ini apa namanya teman-teman? Ini adalah mobil gasolin. Oke, kalau begitu ikuti aku teman-teman. Yes teman-teman, ini dia aku akan unboxing mainan yang sudah datang nih teman-teman. Wow, ini adalah truck Tronton Dump. Lihat nih, truck Tronton Dump 999. Wow, keren ya sekali teman-teman. Lihat nih, super power teman-teman. Wow, mantap sekali. Lihat, gede ya teman-teman ya. Ini buat isi pasir ternyata teman-teman. Keren sekali loh mainan yang baru datang ini. Lihat, wih, warnanya apa teman-teman? Warna biru dan juga warna hijau teman-teman. Oke, ayo kita buka ya teman-teman. Lihat ini teman-teman, dan plastik ya teman-teman. Ini dia teman-teman. Wih, bagus sekali teman-teman. Besar loh teman-teman. Lihat, lihat, lihat. Keren, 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 keren. Wow, wah, ada sekopnya juga nih teman-teman. Ini berfungsi untuk apa? Buat sekop ke tanah. Keren. Nah, udah nih, udah kebuka teman-teman. Lihat. Wow, lihat ya teman-teman. Bagus sekali ya. Dia warna hijau dan juga warna biru. Serta ini bisa dimasukin teman-teman. Lihat nih. Wah, ini bisa dibuka lagi nih teman-teman jendelanya. Tapi apakah bisa naik teman-teman? Coba kita lihat. Wow, ternyata bisa nih teman-teman. Bisa naik turun, lihat nih. Bagus banget ya. Nah, lihat teman-teman, ini ada tulisannya nih, TTD The Legend 999 teman-teman. Wow. Dan juga ini tulisannya apa sih teman-teman? Made in Indonesia loh teman-teman. Wow. Ini asli buatan Indonesia teman-teman. Tidak kalah dari buatan luar negeri teman-teman. Wih, bagus banget ya. Ini loh bisa naik turun gini teman-teman. Jadi kita isi pasir di sini, terus nanti bisa jalan, muter, dan dibuang pasirnya. Oke, nanti kita ajak kamu main berpasir ya. Oke, kita lihat nih teman-teman. Ini rodanya ada apa? Ada 4 tuh teman-teman. Lihat tuh, ada 4 rodanya di belakang dan 2 di depan. Warna hitam. Wow, bagus ya. Tapi ini nggak bisa dibuka nih teman-teman. Iya, karena ini plastiknya nggak bisa dibuka teman-teman. Ini aman karena dia berbahan plastik sehingga dia tidak berbahaya teman-teman. Nah, keren ya. Oke, kita taruh sini dulu. Selanjutnya aku punya ini teman-teman. Wih, ini adalah mainan truk gas. Truk untuk membawa gas teman-teman. Wow, aku buka teman-teman ya. Mana nih teman-teman? Oh, ini masih di. Wow, sudah bisa kebuka teman-teman. Lihat. Wow, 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 wow. Keren sekali teman-teman. Lihat ini teman-teman. Wih, keren. Wow. Ini namanya truk gas yang membawa gas Pertamax. Keren sekali. Wih, bagus ya. Bagus sekali teman-teman. Lihat, bagus sekali. Lihat nih, ayo kita lihat dari dalamnya dan bagaimana kondisi depannya ya teman-teman. Ini adalah mobil depan truknya. Lihat itu. Bisa diisi 2 pengemudi. Satu co-driver, satunya driver teman-teman. Lihat ini kacanya. Kita bisa lihat ke dalam nih teman-teman. Lihat tuh, keren kan. Dan coba kita hitung berapa jumlah rodanya.
Rodanya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 teman-teman. Tapi ternyata ada juga nih roda belakangnya teman-teman, 4 tambahan. Keren nih. Pertamax milik Pertamina. Wow, keren sekali nih teman-teman. Bagus, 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 bagus. Lihat ini. Wah, kamu sering lihat di jalanan? Pasti kalau kamu ke daerah utara Jakarta, pasti kamu bisa melihat ini adalah mobil gas yang hilir mudik membawa gas ataupun yang membawa uh, bensin Pertamax. Wow, ini bisa dibuka nggak teman-teman ya? Ini biasanya buat tempat isi bensin nih teman-teman. Lihat nih. Bisa dibuka ternyata teman-teman. Bisa nggak ya ini? Wow, bisa ternyata dibuka. Keren sekali. Keren sekali. Wah, bisa dibuka semua teman-teman. Bisa diisi loh. Lihat, tapi kalau sekarang posisinya kosong. Nih, keren nih teman-teman. Ini diisi bensin ataupun gas kayaknya ya. Dimasukin, ditutup, tutup. Ini lagi ditutup, dan ditutup supaya bisa nanti kita isi. Oke, nanti kita isi mainan, isi air ya teman-teman ya. Buat seolah-olah kita isi bensin. Wih, bagus sekali. Nah, teman-teman lihat ini. Ini mainan punya aku nih, truck construction warna hijau neon. Nah, yang sudah aku unboxing. Ini rodanya ada berapa teman-teman? Rodanya ada 6, lihat nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lihat, bagus kan? Bagus sekali. Lihat tuh. Wow, kita bisa melihat ke dalamnya. Lihat tuh, bisa ke dalam ada 2 tempat duduk ya teman-teman. Dan juga bisa naik turun. Wow, keren. Nah, selain itu teman-teman, aku juga punya yang dump truck satu lagi teman-teman. Seperti dump truck yang sudah aku unboxing tadi. Nih teman-teman, lihat. Wow, keren sekali. Berani tampil, ada 2 ya tempat duduknya teman-teman. Lihat nih, New Indonesia Raya. Lagu kita masih sama. Keren sekali teman-teman. Wow. Sama juga nih, bannya ada 6 teman-teman. 2 di depan dan 4 di belakang. Wow, keren sekali. Nah, itu tadi teman-teman, mainan punya aku. Jangan lupa ya untuk like, subscribe, dan share channel Mainan Anak Cihuy ini teman-teman. Supaya aku tambah semangat lagi untuk unboxing dan ajak kamu bermain. Oke, kalau begitu sampai ketemu di video berikutnya. Bye-bye.